Shongore twena no muhimbo imwenu bene weitwa bakundwa ali hanu omukumwa mwatana korumurinduru tweterane Guru tumarire kurunje chefuko chetareji Mukama abe neimwe mwimute mitima Mukama Muzime Mukama ruhanga weitu Muzima chishire Muzima chishire kandi nichirunji Okwimutya mitima yeitu namaraka geitu Kahimbisa ruhango tarebeka Tateitwa mushoborozi wa byona Ukasinjiza no mwana we Yesu Kristo mukameitu Owe shagama yeyihireho rubanja rw'ecumuro cya kare Obu nibwo bugenyi bwa Pasika bunyakatama yeyitirwemu Shagama yekahasirire emiryango y'abikiriza Eki nicyo kire cy'Abisiraheli bashyikiremo aha nyanja ntuku bakajambuka batakozerwaho na twizini baruga Misiri Eki nicyo kire kizirwemo enyomyo y'omuriro Ekimurinkano cyayo kikatuntumura omwirima gw'ebicumuro Eki nicyo kire kijwanisa abakristu bona na Ruhanga abarugira omushabo y'ebicumuro kikabaretera obushemere
eki nicyo kire Kristo yacwereiremu empingo za rufu akatabaruka kuzimu nazooka mubafire eshembabazi za Ruhanga zitangaza na rukundo yetegerwa nicyo yagirire kucungura omwiraka hayo mwana we ekibi kya Adamu kikabaho ngu kiihweho kufa kwa Kristo orubanja rwabe ndeta mugisha rwatungisa ogu omucunguzi kandi ekiro ky'omugisha kyahikirwemu obunaku n'akacu k'okuzooka kwa Kristo naruga okuzimu eki kiro kihikiriire nikibinga ebicumuro nikiihaho emanja nikimutya abagwire nikihimbya abarikuganya nikituntumura obwangane nikireeta obusinge nicwama ry'omunsi nikibyaramu entwaza nungi atito hikiriire omuri ekiro ky'omuhimbo kakire ekitambo ky'ogumwabazi ky'okuhimbisa ekereziya erikwera nekikweramu egitaara ekozirwe abantu omu bishankara by'enjoki mbwenu twamanya amakuru g'egitaara eyahembwa kwa Ruhanga ekitiinwa omuriro gwayo nobu gurakongyezibweho ezindi muri ona niguma nigwaka banya nigwenegyezibwa ebishankara birikuyaga ebibakoreise orumuri orunyamurungi Mukama etaaro gyakiiza omukono gwawe omurungi eyeterane n'ebirikwakira omu iguru eizooba kurirafu omukyeri kyangye neeyaka niwe kazooba rutaraara Yesu Kristo omwana wawe niwe ojwera boona akabareetera obuhoro niwe omereera akatwara neiwe obusinge n'obusinge